Rangshala Kalyanpur block ni counting center ni Tipra Motha ni counting agent no tikhlai rohorjakmani kok silsamung. Patimungno sejai kaitham achukthaio recounting ni sanmung tisawi MLA Ranjit ni twi dulmungo Khowai to Teliamura lahar kasulaikha Tipra Motha ni adongrok. Tangsalo hasteni joto amchaini logi logi phungni damsa jorani simino Kalyanpur block o chengjakha panchayat ni vote lekhamung. Phiyaba vote lekhamung chengjakmani logi logino Tipra Motha ni counting agent no counting center ni tikhlai rohorjakmani kok silsamung. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi soikha Tipra Motha ni MLA Ranjit Debbarma. Patimungno tei BDO no phone khlaimani bo phone yachakjakliya Tipra Motha ni MLA Ranjit Debbarma. Aboni bagwi patimungno sejawi kaitham achukthaio recounting ni sanmung tisawi MLA Ranjit Debbarma ni twi dulmungo Khowai to Teliamura lahar kasulaikha Tipra Motha ni adongrok. Ang je chwng teisa recounting ni bagwi je eko dorkhasto khaikha, abo bo receive khai rikha. Tinta eko recounting ni bagwi. Hingkha kai tabuk ang DM no janokha, Kalyanpur ni poristiti no DM phai sok paikha. Ang saka chwng lama block khai toni rikha oro, chwng khe kebno yakarwi ri. Oro jodi susto bhabe jodi oro counting wngya hingkha kai chwng konai oro difference khub kom. Ekta vote, erpore khe soman soman. Tarpore hingkha kai tei kaisa satta o se. Omtwi khai oro kwbangma kok khai tonwi rikha. Hingkha aboni bagwino chwng saka je omono teisa recounting khaiwi abono man nainai ebong tei baki je chaita lekha jaya kho abono susto bhabe lekhai jodi riya khe chwng road block chwng yakarwi riya. Abo chwng tabuk je recounting sanmani hingkha khe abo tongo. Seat nong 1 ni, ward nong 1, seat nong 2 ni 2 nombor, hingkhe seat nong 3 ni 2 nombor no chwng recount khaina bagwi chwng dabi janokha. Gosika ebong receive bo rikha chwngno aboni ta. Pur je vote counting o phungni simi no ekta niyom tongo, hoito agent tongnai, hoito candidate tongnai. Khe chini khai je agent rok jono hapbaikha, hingkhe kintu BJP ni khe candidate bo tongo, agent bo tongo. Khe tabuk last o khe tamo kha bong borok habwi aro chini je agent rokno borok totaro romwi tikhlai rohorbaikha. Obtwi obostha, omtwi khe tongmung maya na, khe aro no phone khaikha, aro bo phone romya, hingkha khai tabuk aro bo phone romya, hingkha khai oi obostha, hingkha khai oro mane borok sompurno totally jonogonni vote mayawi rigging khai jitinani bagwi borok tabuk chesta khai tongo, aboni protibade chwng road bo block rilaikha tabuk, hingkha khai chwng abo chesta khailainai, je omo jodi riya khe chwng brihottor andolon no tini chwng suru khainai, chwng road block rinai. Phiyaba paithago returning officer eba BDO bai kok salaiwi lahar kasumung rosina harkha Tipra Mothani adongrok. Abo hai kheno recounting khwlaijaknani sanmungno bo rosina harkha Tipra Mothani MLA Ranjit Debbarma. আপনার কোনো কিছু থাকলে আমরা এখানে পুলিশ ফোর্স আছে, সিকিউরিটি আছে, সিসি ক্যামেরা আছে, ঠিক আছে? এটার মধ্যে পুরো সিসি ক্যামেরা 1 বছর বন্ধ করে নেই। আপনার যদি কোনো সন্দেহ থাকে, আমরা মহিলা এবং I card ছাড়া ভিতরে একজনও নেই। Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.